Tá muoine thuairt ar láimh den Stát ag ord rialta de bhain tuairiscin Choimisiún Ryan ar bhí úsáid ar fáistí in institúí bhí faoi chóirim na Nord. Ach níl an próiseas faoin na níontar seo gan locht. Fáilte, chuig 7 lá. Sunnaí teagháil Twitter agus Facebook in íochtar bhuair Scoileán inis. Nis tá sé fáilte amach i 7 lá. Go bhfuil Cllr Cathach na Gaillimhe ag gíre ar ord rialta Shiúracha na Trócaire survey geophysiciúla dhéanamh ar halamh ar amíoch Scoil Tionsclaíoch. Caithfar é sin i dhéanamh idir siad sulla mefar an suíomh ar mBóthar ard a haistriú go sellh an údarás áitiúil. Ach deir locht sanolas leis an gláir seo nach bhfuil sé ceart nach fiosrúcha neasplach ar an ord rialta atá man na Hebre. Nes an sé Bháite an Comhairle Cathrach an cultúir agus ealaíonn don éasóga dhéanamh den áit mar chud den chéúra ar chathair cultúra orpach Gaillimh fithe. Tá scéal fiosra ag maidir amachtannacha agus é tar éis labhairt le duine a doling sa Scoil Tionsclaíoch. I want to know where the bodies are. Where's the record of those girls that died in the school? If anyone died, well, I've seen one, but there has been a lot more because a lot of girls were missed when I was there. I noticed this myself, but I was only young, you couldn't say anything. Sinna Dennis Connolly, a caint faoin gruatan, an sceoin i bhain le Scoil Tionsclaíoch Naoimh Áine. Caríní bag agus mróga is mú bheoh sa scoil, ach seolú buachalí bag a freisin. Nar a cailiú mBóthar Dennis, curún chlána lig, idir chailíní agus buachalí stachan, áardú cuairtsa tús na seascadaí. Áit uaignach, ghruama, Chaisleán a Léana Báite ar an mBóthar ard, cantar gostalach an isis. Ní hen dá cháil a bhí riamhar a Chaisleán. Is an le líon chugan na saoirse ag ceistíú agus ag ciapú an taithir Mícheál Ó Gríofa sa fiú Maraí a meárna é mí na saona 95. Ní ra sé blian go leithin na dhéisin nar a thóg Shiúracha na Trócaire sellhhair. Siad a bhana an Scoil Tionsclaíoch a chunne na glúmta gasúr faoi chuneáil go dtí 1967. And I think it's terrible that them survivors in that school got no head or nothing. They were just sent to the maidir laundry or to the regional hospital, you know, and they're the kind of job, they're old farmers, they're not cheap labour. They never saw a knife, them girls. Ach tá caimre leithigh Dennis, a bhatas go brach leis. Yeah, this girl, and I would only ask you her name because a long time ago, I went into the classroom and I said, hi, infants of first class, and the nun says to me, Caramba, what are you doing here? She said, there's no school today, get out. She got very cranky. I looked, I seen this girl laid out on a kind of a table with a whole confirmation veil on her. She was about 14 or 15 and a brown habit with a rattler's middle. She was dead and her eye was black. Now don't ask me any more than that, but I had suspicious. I got frightened. You know, when you're young, people say, how does he remember all them years? You never forget a bad thing is done to you. People don't realise that. If you were in a school, you're only going by day. You're afraid of the beatings. You know, you're afraid if you don't do your home exercise, you're going to get beat. If you wet your pants, all these little things. Nuair a fuair créatúir a doling éisteacht sa deire, nuair a fáilsiú tuair Scoil Ryan, 2009, runne Shiúracha na Trócaire maraga cúteú. Chaisleán a Léana Báite agus fuirig nua na láimhe agus gá acra talón a haistriú ag Comhairle Cathrach. Ó chuin, héantaíú go dúracha tábhard straip eile talón ar láimh agus airigid luach 1.1 milliún euro san iomlán sa mreis le bailach isteach agus clós párcála a dhéanamh. Ach, 9 mbliana dar gcéann, níl sé haistriú fós. Tá Catherine Corliss an nochta an scanal a dúim na gasúíní gan contas, gan uaí, a sprág spéis go damda i dteangháil le daoine a Scoil Naoimh Áine.
They commissioned the investigation themselves, the geophysical survey. Now, I was surprised at that because, they're being their own judge and jury on that issue, because usually you'd want an independent people to do this kind of thing. If the former residents knew that it was the sisters themselves that were carrying out this geophysical survey and arranging it, I don't think they'd be happy with that. Áitis atá fáilte agan ó chomhlacht PR thar ceann Shiúracha na Trócaire, deir siad nach bhfuil éon tafad in san gartlan atá acu I dúireach le fios go bhfuil reilig faoi cheilt ar a tála se le Labhraíonn. Deir siad gur iarratas ó Comhairle Cathrach atá an survey áirdaí acu na bheith a survey dianta, seola siad ar an tuarascáil faoi ag an gcúrle agus fécha siad a deir siad leis an haistriú maoine I chinsú. Sainneola eile é an talú Pat Dolan in anad UNESCO in Ollscoil na Gaillimhe. D'oibre sesin ina hicceolaí agus psichiatrí I Gaisleán na Léana Báite sna hochtúdaí, trá an áit ar léas ag an mabhairt sláinte agus anad cuairim le go ghasúir dianta ró. Nuair bhí na páistí agus tína óga ina chónaí Lenaboy St. Anne's, bhí siad ann faoi chóram an stad. Mar sin níl sé ceart choméoch mnáréilte ag dhéanamh tochailt, mar tar éis túm chafar ag dhéanamh tochailt independence. Tá teachta dálas a gCathair freisin I géiliú fisrú ceart fuorchúiseach. Bán a cha seala gobar gan mhabhairt sláinte ina sicceolaí sa bhuirignú. Bán ar a antíní le héin sa Scoil. Bán a bhí ina hácóide ina dhéisin ar san daoine a doling sna Institiútaí Cruálacha. Scéal thar bheith localacht é seo, agus ní mór tá sé thar am stop leis an corrigéal. Sin an rud a chuir steathair na daoine I gcónaí, ní bhána méide doling siad ach an corrigéal, agus sin an rud a chuir na steathair ormsa tá muid fós de ré mar a higamm, ag leanúcht a rá leis an corrigéal ag caint faoi Bruntanas Shachas Kuchev. Any survivor listening to this who's in that school, come forward and don't be afraid, because you have nothing to lose. To know and tell what happened in that school to them. Get it off your mind. Don't be going around at 65 or 66 like I am today with a scar in your mind. I went into psychiatric units. That's what's wrong with a lot of them survivors. They never got help. Dennis Connolly chur dead le tuairis go bhfuilre Macdonacha an son doing. Well, dearmar úr Labhraí ó Shiúracha na Trócaire agus ón Comhairle Cathrach ach ní raibh sé gomas éige a chur ar fáil doing. Ach lumann sa stúdio níis, tá an Comhairle Cathrach de chuid Sinn Féin Cathal Ó Conchúir agus am le clia tá córagraí polítíocht den Irish Times Harry McGee tá fáilte roimh agus gur maga bheitachta bheith am hánta. Chail da bhíting taútar, dús ní léongar rá go bhfuil éon smáil ar an talamh seo, agus is deiscéile uair ar big go bhfuil talamh nó go bhfuil maoin a thuairt ar láimh den stát nó do chúis áitiúil, mar atá don údarrás áitiúil a gCathair na Gaillimhe. Ach céim fá gur ír an chomhairle mar sin féin go mbeadh survey geophysicach dianta ar paiste talún mar seo, a bhí a thuairt ar láimh in aiscedíobh. Well, Cadú Cuimro, na rudí úpasach a hála I go leor chun na Institiútaí seo fádó mar a hála dúmas mar sinnte can Comhairle Cathrach a bheith céad bhín céad cínte nach chuir lehéide san áit seo. Ná is teá scéile mar is rud iontoch gon chathaire agus gohaoine ógan na Cathrach. Díanú gá survey actually, díanú survey CCTV ar na PB séireachas a leog atá faoin áit smí Gaisleán agus díanú survey geophysicach. Agus sa survey sin dúirt siad gur an talagláán nach ra éon íana seo gur reilig go chineala beán a chanig sé trasna ar go leor íana sí seandálaíochta. Agus an téana aibetála sin is go bhfuil maidir sinis mar tógann sé rátheachtain déag le hí iarta seandálaíochta áil. Agus na sé sin dianta dían for an tochailt seandálaíochta agus an íar sin be mu an a chóirt coscéim eile. Mar sin le bheith sa léir faoi seo, seo tuarascáil atá dianta a choimisiúnaigh Shiúracha na Trócaire agus ar tugad torthaí an turbheith don údarrás áitiúil. Don údarrás áitiúil. Bhfuil sé feici go? Níl sé feici agam ach tá sé
sé láidir an duine dúirtla ó híomh an Cllr Cathal sin Shiúracha bás a Cllr Cathal. An cheist atá ann agus Catherine Corliss go háirithe nuair is rud go gathú éisteat lena le héadí Catherine Corliss an nocht gachar hála a dúim. Nuair is rud go neir siise go gaithigh an fiosrúcháin seo bheith neamhsplach. Tá gur cólacht neamhsplach ar rinne é das na Shiúracha ach freagróig cólacht príomháideach ceisteanna de réir na geisteanna tá chur orthu. Well, mar bhfuil an Cllr Cathal sásta lei seo stoi go níad muid ceann eile. Stoilm leis an technoliacht an faoi láthir go bhfuil picturí tócaí acu go na pupi séireachas agus éonrad a faoi hála san áitse agus ceanna na feibhnaí atá ag an sói an príomhhaimnach sa Cllr Cathal ná go bhfuil go gathe sé na tarthaí a Spáins gon nó cóileáirí dasach sa Spáis a gcóin de eile. Well, fós héin, más rud go raibh áras ar a ggóir ar an géad láiríomh gandát agus é sin ganáras in níag scéal chuim agus na scéalta eile. Canna héamh nar tógad an chéim dul go neamhsplach agus cólacht arcú go neamhsplach ar na Shiúracha agus é sin í dhéanamh mar chud den próise seo. Ní hé bhíhar fáil muoin an aisce ní bheith mór an de chaitechas a gceisteann. Well, is stoilm hí an dríe go gatha sin na Shiúracha na mrá réalta gur lóantála so gathe go sinna chomisisiú ní céad go Cllr Cathal sin íana agus sinna fá gur chur an príomhhaimnach agus an costa a pléile na Shiúracha gur chuir siad ceist orb sinna sin íana. Mar a chéile leis an survey geofysicach agus an sin tá muide céad faoin géad sásta gur an seód lóchhar seo go a hógals go sellveris go cuiocha réid mar is tug sé go leor airigad cuiocha seo. Tá caiint tá 8ú siomra nach mór san áit agus an príomhrata me géir dhéana ná go bheith onad cultúra agus seo an rud go na Shiúracha í a freisin má thugann muid sellveid go bheith onad cultúra an doghío na Cathrach agus go méilehéid a branar go bheith macnaán agus leanmuid leis an seód ealaíne atá gahar na Gaillimhe. Ní dóna chail goach inge chur na sin beidir goach na daine bhí churfútha an nó chuireán goach ceist le fragart maidir leis go míidir eischuige sin manar bhis le. Tá sé geiste an Cllr Cathal dul a láirtla na daoine a bhí cónaíán nuair a bheith sellmhacha be an agus go mé input go sin ar an bharig na bheith. Má go leor, Harry McGee ní bháin gur as Gaillimh do teach tógad tú an ghar fad an láthir seo a bhfuil míad caint. Agus cuimhla méid bhí sé sellmh a bhór sláintin ar bhí féin ag fáúsach tá sean aithna go Dennis Connolly duine aitnathe ar fud a chahar na Gaillimhe agus deas eáil go Dennis déna chomá na léanta seo agus é cneal go bra fullán. Ag an am céanna rud a réithlumm féin a fádaí bhil a dárad réithlumm féin den chéadal sios má aon Cllr Cathal sellmh ar an láthir go maiid an ná survey féin a dhéanana. Branche ar an ggólacht de rinne survey cé gur commission na Shiúracha an survey bhfuil stádas fáile ag a ggólacht seo tá de caiint fí rud faoi survey óíochta ní branche ar a bhíneise agus ar bhíneise lum agus le tugam a mé dúirtu go gramáinse ar a gceist ach bhfuil fíneise te feardeid bhfuil é líhaintí bhfuil fearde te fearde a líhaintí agus cámuid beidir dul gan a bheith beganín nóid cosú le saolam nó rud mar sin háirla sin tú ach ní é sin arágur háirla sin áit céala chumá a fádaí. Well, go dtíreach mar an cheistin á ire Harry más rud é gur ír an chóirle an survey seo mar caveat nó mar choníal ar an talaba bheith tu ar láid. Well, céim fáin ar duine go neamhsplacha agus é dhéanamh chocríoch nóil sin maithaigh an tú leitme. Cinse agus beidir de go hebh cleachta de sin níos fearr de gorátíos nóátíos a go ríis brehanse ar an ggólacht rinné agus is rud é bhain le ólaocht agus le inaltóireacht agus le technoliacht agus ní brehanse ar tuairimí mar hampla a go ríis mar dúirta féin brehanse ar an gceist agus caithfar an na ceistena sin a scaga chun a deimhnú go gacrad céad fáin géad. Ach is má rud é eáil mar dúirt cála sin an láthir seo haistriú go sellmh an phobal in Gaillimh mar tá Chaisleán sin tá na tailte go hálan tarach álan
ar chun na Gaillimhe agus má úsáidir é ar wathe leis an bobbal mar anad cultúr mar anad don éasóg chuir sé go mór le saoil agus severas cultúra na carthach. Harry ar nó fiochan ar an stair mar cheist scoir éire buinte sin beidir. Bhí buint ag an stát siad an stát a chur na daine seo go St. Anne's agus ná déana mís darúd ar sin agus na himplachtaí a bhíige sin ar ghuine ar nós Dennis. Well, sin é agus bhí Scoil eile mór na trá íochttar agus aithne go mar lán den lads a bhíon sin na blianta fadóhin agus bhí síl crua acab sin chomá agus rinne drochaíte ar a lán acab. Agus ghlach an stát freagracht tréis túris Ryan agus sa bhíon gábhíle sa dóirnóid nuair a bhí ruí cuin an sin chomá agus bhí dúirt siad grá beidir freagracht a chuige fan agus an chuige fan géad ag na Howard ach farrier níor íoc na Howard an méid a bhí gealta acab tríad na blianta díag siad an chéad uair sa bhíon gábhíle sa dó ach tréis tháinig an túris Ryanach sa bhíon gábhíle sa ní níor íoc siad a gcuid ríli leis a bhirne rá agus rud eile hála ná bhí an talamh haistriú ach mar a tháinig an cúlú acnamíochta agus hits luch na talún go grinnel ina dhé sin so leidú mór a bhí an gestin sin chomá. Dar le bhfuil gaiirí leis an scéim cóiteh sin in éair mar bhí 1.3 bilún muna bhfuil do mórm bhí sé sin gealta níl sé sin nó éonad gardo takeisteach go dtí seo. No, níos lú nach chuige fáin géad agus bhí chur an rialtas na rialtais áid íocail agus brú ar na Howard chuige fáin géad íoc ach níor aontaí na Howard lei sin a riamh agus tá sé bhhad níos lú ná chuige fáin géad a dtécadar agus cé gur haistriú lán tailte tá lán talamh fós nachhfuil aistrithe agus nachrá bhí tuairisc ag pacanirí agus dúirt siad nar lábhseáú a lán na haistrithe sin go maith agus ar chail an stát a lán airigid de asca sin a fádaí. Fanling a Harry a chahal tá de luis chudas na planan atá geiste don gháilta seo. Tá siad ullmhíonach ach tá siad a tastáil agus be siad Harbheith rúnach de fehe. Níháinna hí fé ach tá strateis cultúr agan sa Cllr Cathal strateis líomlíanana agus chuide chun fiche chuide chun choscéim sin ra go ra agus tá géire ag deire fiche cúig go mé hobban seo ar mórád ana mé elantóirí ceoltóirí go mé daoine an an fannachtain sin agus go mé se an daoine óga sa gCathair sppraga chun na helíine agus go leanamid leis an tradiisiún láidir atágann sa gCathair an tradiisiún ítach a chahab Pádraig Brenach Ari Jennings agus a lehéide ar fud na Cathrach agus go leanamid réiles. Agus tá sé gceist a goibh dul gcóirle lósúd a bhí i chur fóhan ó bhí a churag go dtí go dtí an Scoil Tionsclaíoch. Le léon dát faoi bhí an sochaí ag an bhí sé úfasach agus crú gasúteas na institútí seo agus níor cathú go mála agus mar dúirt Harryon sin bhí go leorach ber Scoil lumpsa bhí actually bhí chuigas ar agus bhí déineach in éon chaneal amháin le péin déanaar na hédaí gur institútiad. So I gcuimhne in na créatú sin a dolings na háteach seo, tá muidir ggéire aon duine acu tá beo I híocht chuig go Cllr Cathal be fórm agad ein lob ús go mééis ná smuointe a chuiristeach leis blein freisin agus go me sé an áit álann seo go mé sé I gcuimhne in na gasú I le go choríd sin fan na mlíanta fada. Well, solum go bhfuil gachtain atá géisteach le go háir iad san atá ag gCathair agus a gúnta na Gaillimhe go meisiad a réon go le a chail tá mála bhuiachtas as chataisteach an é seo a phléiling. Fágamíad mar sinne don chéad le a chaníag na bhógraí. Tá héana agus Harry McGee chun súil Shiúracha habh ar gealúntas a thug uachtar an na héan 7 mbliana chuin nuair a gur tága chun na hifiige sin agus a bhfuil roing sa bhór. Fána Gilling.